wa ala alihi wa sahbihi wa wala thumma amma ba'du. Kita akan meneruskan membaca hadis bab 45 ya. Hadis nombor nombor 300 dari Abu Musa al-Asy'ari ya. Baik. Saya punya 367. Wa an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innama mathalul jalisis salih wa jalisis su' ka hamilil misk wa nafikhil kir fa hamilul misk imma an yuhdhiyak wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyibah wa nafikhul kir imma an yuhriqa thiyabak wa imma an tajida minhu rihan muntinah. Muttafaqun alaih. Baik, hadis yang mulia ini terjemahan makna ayat, makna hadis. Sesungguhnya perumpamaan seorang sahabat yang baik dan sahabat yang buruk adalah seperti seorang penjual minyak kasturi atau minyak wangi, minyak misk, dan tukang besi. Maka pembawa atau penjual minyak misk atau minyak kasturi ada kalanya ia memberimu atau kamu membeli daripadanya, ataupun kamu mendapatkan bau harum darinya secara free of charge lah ya. Baik, tester. Sedangkan kalau kamu bergaul dengan orang yang su, sama dengan kamu mendekati tukang besi, ada kalanya ia membakar pakaianmu, akan terbakar pakaianmu, ataupun mendapat bau busuk daripadanya. So, hadis yang mulia ini menjelaskan kepada kita tentang pengaruh seorang kawan. Ada dua jenis kawan, ada yang saleh, ada yang su. Maka pilihlah yang saleh saja dan jauhkan diri daripada kawan-kawan yang su. Dia memberi sedikit sebanyak kesan ya pada seseorang, hingga kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, saya sambung hadis itu dengan hadis berikutnya, 1, 2, 3, 4, yang keempat selepas itu, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ar-rajulu ala dini khalilih. Seseorang itu akan dinilai berasaskan agama seorang sahabatnya, sahabat karibnya. Falyanzur ahadukum man yakhalil. Itu hendaknya salah seorang di antara kamu melihat dengan siapa ia bersahabat. Jadi di sini sahabat itu akan mempengaruhi dari sudut agama dan dari sudut akhlak. Coba kamu perhatikan dengan siapa ia bergaul. Kalau nak tahu seseorang, kamu lihat siapa kawan-kawan dia. Ataupun seseorang itu memang sangat dipengaruhi dengan teman-temannya. Sedikit sebanyak teman-temannya akan memberi pengaruh, imma yang baik ataupun yang buruk. Maka pastikan cari orang-orang yang baik, yang saleh. Dan di zaman kita lebih-lebih lagi ya, kesan ini sangat nampak sekali. Barangkali kita juga pernah berada dalam dua fenomena itu. Kalau kita tengok album lama, kalau masih ada lah, kalau masih disimpan lah, mungkin ada baiknya dibuka juga. Okay. Album lama. Nah, dulu member siapa member yang dulu? Okay, begitu. Kemudian sekarang album yang baru berbeza, okay? Teman-temannya.
Maka tinggalkan teman yang su, cari yang saleh. Kata Imam Asy-Syafi'i, safir tajid iwadan amman tufariquhu. Berjalanlah kamu, niscaya kamu akan dapat pengganti orang-orang yang kamu tinggalkan, yang tentu lebih baik. Jadi tinggalkan dan hindarkan diri daripada orang-orang yang jahil. Wa'rid 'anil jahilin, surah 7 159. Dan berpalinglah kamu daripada orang-orang jahil. Bismillahirrahmanirrahim. Manisnya surah yang ke-7 ayat 199, 199 ya, ujung ayat tu. Apa bunyi ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahil. Ujung ayat itu, wa'rid 'anil jahil. Jadi berwaspada dalam mencari teman. Carilah teman yang baik. Baik, hadis berikutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, tunkahul mar'atu li arba'in. Wanita itu dinikahi kerana 4 perkara. Artinya yang ghalib pada amnya, kebiasaannya, seorang wanita itu dinikahi dilihat daripada 4 poin ini ya. Yang pertama, lima liha, kerana hartanya. Kena diharapkan selepas nikah tu yang ini tidak peninglah kepala ya. Nak mencari rumah dan sebagainya ataupun rumah sewa dan sebagainya mesti ada lah ya? Bersedia kerana hartanya. Baik. Yang kedua, wali hasabiha, kerana nasabnya. Yani dari keturunan orang-orang yang baik, akhlaknya, agamanya, darah keturunannya. Ini penting kerana sedikit sebanyak nanti akan mempengaruhi genetik gitu kan. Secara genetically sedikit sebanyak akan mempengaruhi nasab itu. Penting sekali di sini nasab. Maka mesti tahu sedikit sebanyak latar belakang atau background orang yang hendak dinikahi. Yang ketiganya, wali jamaliha, kerana kecantikannya. Sangat wajar sangat wajar kerana setiap orang, sama ada lelaki atau perempuan, diciptakan oleh Allah dengan satu naluri. Ia memerlukan dan tertarik pada lawan jenisnya. Itu disebut tazyin ya, di dalam surah yang ketiga ayat 14. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Ali Imran 14, Zuyyina linnasi hubbus syahawat minan nisa. Hinggalah hujung ayat. Telah dinampakkan indah oleh Allah pada pandangan manusia kesukaan, keinginan, ketertarikan kepada wanita. Begitu sebaliknya. Jadi wajar kalau nak mencari yang cantik ataupun yang handsome. Itu adalah satu naluri manusia. Walaupun kecantikan dan kehandsomean itu sangat subjektif ya, sangat subjektif. Tetapi itu naluri. Dan yang keempatnya, walidiniha, kerana agamanya. Agar si isteri itu nanti menolong suami dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah, dalam mengikuti ajaran agama. Kerana si suami tidak dapat berjalan sendiri, dia perlu ada co-pilot ya, untuk mengingatkan dia, untuk membantu dia, dan terutamanya dalam mendidik anak-anaknya yang akan datang, agar anak-anaknya menjadi anak-anak yang saleh. Selalu berdoa dengan doa yang diambil dari surah 25, doa
Ibadur Rahman pada ayat 74. Bismillahirrahmanirrahim, ayat 74. Walladzina yaqulun Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ataupun mungkin dalam surah As-Saffat juga ada merujuk kepada doa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Beliau meminta atau berdoa kepada Allah dengan doanya Rabbi habli minas salihin. Itu antara doa beliau, memohon kepada Allah agar Allah anugerahkan kepadanya anak yang soleh. Ayat 100, sorry bukan 101, surah 37 ayat 100. Rabbi habli minas salihin, surah 37 ayat 100. Surah As-Saffat, Rabbi habli minas salihin. Memohon kepada Allah agar Allah menganugahkan zuriat yang salihah, yang baik. Lalu hujung hadis ini, fadhfar bidzatid din taribat yadak. Maka dapatkanlah wanita yang memiliki agama. Jika tidak, maka tanganmu pasti berlumuran dengan debu, hina ataupun fakir. Maknanya manusia itu selalu mengejar wanita kerana 4 faktor ini untuk menikah, ya, secara amnya. Maka kamu mesti mencari dan mendapatkan yang zatud din, yang memiliki agama. Tentu saja levelnya itu berlainan antara seseorang dengan orang yang lain, level kefahaman dan ketaatan terhadap agama. Tetapi agama mesti dijadikan sebagai asas yang pertama. Sekalipun di sini dalam hadis ini secara tertibnya agama itu nombor yang keempat. Kerana barangkali Allah lebih mengetahui nombor 1, 2 dan 3 itu mengkata naluri manusia. Jadi agama Islam tetap agama yang sesuai dengan fitrah manusia. Ini disebut fitrah jabaliyah. Pada setiap manusia ada perasaan macam itu. Maka dilayan perkara itu. Hanya kemudian pada akhirnya pertimbangan yang mesti diambil kira dari 4 poin itu, the most important ialah apa? Agama. Kerana bila agama ini menjadi pilihan yang pertama, tentu nanti yang pertama tentang mal, harta, bukan soal banyak ataupun sedikit. Bila dengan agama, dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala harta yang mabruk, yang diberkati. Tidak semata-mata banyak. Sebab harta ni kadang-kadang dia membawa seseorang kepada kebaikan dan mendekatkan dirinya kepada Allah. Kadang-kadang harta, na'udzubillah, dengan harta dia semakin jauh dari Allah dan bergelimang dengan maksiat, membawa kepada kemaksiatan, na'udzubillah min dzalik. Jadi mohon kepada Allah hartanya yang diberkati. Demikian juga soal keturunan, untuk mendapatkan tadi anak-anak yang saleh, dzurriatan thayyibatan. Jadi dengan agama, nanti agamalah yang akan menilai dzurriat sama ada salihah ataupun tidak. Demikian juga soal jamal, soal kecantikan. So, kecantikan yakni menurut agama berbeza dengan menurut apa yang nampak. Kerana kita kadang-kadang menilai sebagai manusia, menilai luaran yang asasnya mungkin hawa nafsu. Kalau hawa nafsu yang jadikan asas, akhirnya habis manis. Dibuanglah siapa. Saya nama, okey. Kerana apa? Semua itu bersifat sementara, temporary. Okey. Kami kalau dengan agama, kecantikan itu berterusan, bukan hanya kecantikan luaran. Kecantikan ruhiyah, kecantikan akhlak pribadi, kepribadian, akhlak yang anak yang luhur, budi pekerti yang luhur. Yang itu. Maka kecantikannya asasnya penilaiannya adalah agama, bukan hawa nafsu. Baik. Bahkan kalau dengan agama mungkin makin lama makin nampak cantik. Selalu sweet aja ya.
Insya-Allah. Allahu Akbar. Dengan agama tu ya. So fadfar bidzatid din. Anjuran ataupun nasihat Nabi ini wallahu alam ya, ini pandangan saya, agak kurang mendapat perhatian di akhir zaman ini. Sebaliknya selalunya akan mengikut secara literally. Ya, terutamanya barangkali kecantikannya. Jadi saya kadang-kadang minta maaf kalau ada orang dalam majlis pernikahan selalu ada slide ya yang menceritakan background kedua-duanya itu, kedua pengantin. Okey, mereka itu latar belakang pendidikan kan, di mana mereka jumpa di monorail hari-hari umpamanya. Misalnya lah, okey, pergi bekerja. So pada asalnya daripada mata pandangan pertama, dari mata turun ke kaki, teruslah akhirnya begitu selanjutnya. Tapi itu sudah normal di akhir zaman. Jarang sekali soal agama. Jarang sekali. Okay? Kalaupun ada, nampak adalah agama masa majlis akad nikah. Semuanya tutup aurat. Masa akad nikah saja. Lepas itu nanti malam, bila ada resepsi macam mana? Maka dia berkemban. Dia berkemban malam-malam. Tengoklah terutamanya apa yang nampak di TV selebriti ya, bila nikah. Mereka masa akad nikah, Masya Allah menutup aurat. Okay, itu pun bukan kerana mungkin kesadaran, tapi kerana penaja. Mungkin Ariano menaja tudungnya, okay, apa lagi, okay, ataupun Farida atau mana-mana lah, okay, yang menaja, okay. Hanya sekedar itu saja. Lepas itu nanti ada lagi penaja yang kedua malamnya, okay, di Zainal Fulan, Zainal Fulaniah, syarikat atau syarikat ini, begitulah. Subhanallahil Karim. Akhirnya berbeza di situ antara akad nikah dan kemudian masa reception. Ini realiti dan terus diwar-warkan di media massa. Hingga lama kelamaan diterima benda itu sebagai satu yang yakni apa? Yang okey-okey sajalah, ya, norm sudah. Jadi tidak dianggap lagi maksiat mendedahkan aurat itu. Jadi kalaupun adalah nilai-nilai agama hanya pada masa itu saja. Masa akad nikah. Baik menutup aurat ataupun masa akad nikah itu di masjid. Okay? Jadi akad nikahnya di masjid. Mungkin ada orang yang masuk ke masjid hanya 2 kali. Itu masa akad nikah dan masa dia meninggal. Barangkali lah disalatkan di masjid. Itu pun dia tak tahu yang kali kedua tu. Okay, sama ada dia salatkan di mana. Fa'ala kulli hal, betapa di sini Nabi menekankan tentang kepentingan agama. Okay? Perhatikan bahawa agama adalah harus dan mesti menjadi asas pertama dalam pemilihan calon suami ataupun isteri. Jangan diabaikan nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Kita bimbang bila diabaikan lalu mengikut penilaian manusia yang ada hari ini. Akibatnya apa yang berlaku? Hari ini banyak sekali masalah institusi keluarga. Kadang-kadang mereka, na'udzubillah, menjadi kebanggaan. Kami bergaul 5 tahun kan, untuk kononnya saling apa? Menyelami hati masing-masing. Jadi penyelam semuanya ya. Tak pakai apa mereka menyelam. 5 tahun mereka sampai menyelam. Lepas itu nikah, belum pun 5 bulan, baru 5 hari atau 5 minggu sudah subhanallah bercerai-berai. Inai di tangan pun belum, masih merah, belum lagi hilang, sudah yakni bercerai. Ini sudah norm dan dianggap sebagai satu kebanggaan dan berita yang sangat menarik benda macam itu. Na'udzubillah min dzalik. Belum lagi masa receptionnya kadang-kadang terlalu over ya. Tabdzir ada di situ. Hingga mungkin dalam pernikahan menghabiskan uang sekian ratus ribu atau juta ribu ya. Begitulah. Kadang-kadang na'udzubillah min dzalik, bukan soal mampu ataupun tidak. Saya sekali lagi kembali kepada nasihat, pandangan, mau'izah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bila diikuti biiznillah akan mendapatlah kesan positif daripada ittiba' pada mau'izah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Jibril, ma yamna'uka an tazurana aktsara mimma tazuruna.
Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Jibril alaihissalam dan lalu memberitahukan, apa yang menghalangi anda wahai Jibril untuk mengunjungi kami lebih sering dari kunjungan anda kepada kami selama ini? Fanazalat, lalu dari pertanyaan Rasul itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyunya, yaitu surah Maryam ayat 64. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik, ila akhir ayat. Hadis riwayat Bukhari. Terjemahan makna ayat, wa ma natanazzalu, dan tidaklah kami Jibril alaihissalam turun illa, kecuali bi amri rabbik, dengan perintah Rabbmu, lahu, kepunyaannya lah ma baina aidina, apa-apa yang ada di hadapan kita, wa ma khalfana, dan apa-apa yang ada di belakang kita, wa ma baina dzalik, dan apa-apa yang ada di antara keduanya. So pada hadis ini mengisyaratkan, menunjukkan kepada kita bahawa kita tidak hanya dianjurkan untuk menziarahi orang-orang yang saleh, tapi juga kita boleh meminta kepada orang saleh untuk menziarahi kita. Mohon dan mintalah kepada orang-orang yang baik, orang yang saleh, untuk datang ke rumah kita, menziarahi kita. Dan Nabi memohon kepada Jibril alaihissalam, supaya malaikat Jibril alaihissalam mendatangi Rasul sekerap mungkin. Itu menunjukkan bahawa dalil ayat hadis ini sebagai bukti boleh kita meminta orang-orang yang saleh untuk datang menziarahi rumah kita. Itu dalilnya hadis ini. Kemudian tentang ayat Al-Quran merujuk kepada Jibril alaihissalam dan malaikat yang lain, bahawa para malaikat itu mereka tidak akan melakukan sesuatu melainkan atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Jibril alaihissalam sebagai Rasul Allah yang ditugaskan Allah untuk menurunkan, membawa dan menyampaikan wahyu kepada para Rasul alaihimussalatu wassalam. Kata Jibril alaihissalam, kami, yakni para malaikat, terutama Jibril, tidaklah ada right atau kuasa baginya untuk turun menziarahi Rasul anytime seperti yang dikehendakinya, tetapi ia illa bi amri rabbik, kecuali dengan amri rabbik, perintah. Demikian juga ayat yang ada di dalam suratul Qadar umpamanya, Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim. Itu kalimah biizni rabbihim, dengan izin Rabb mereka. Jadi demikian para malaikat itu sifatnya, ya. Mereka tidak akan mendatangi Rasulullah SAW kecuali dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu tentang ayatnya secara ringkas. Dari kesimpulan hadis ini, kita boleh meminta orang saleh, orang yang baik untuk menziarahi rumah kita. Taib. Kemudian berikutnya dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, la tusahib illa mu'mina. Nabi kata di sini, Rasulullah bersabda, janganlah engkau bersahabat kecuali dengan seorang mukmin. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi, dan hendaklah tidak memakan makananmu kecuali orang yang bertakwa. Hadis yang mulia ini menganjurkan kepada kita untuk mencari sahabat yang baik, sahabat yang mukmin. Kenapa? Karena bila kita bersahabat dengan orang yang mukmin, kita akan mendapat banyak faedah darinya. Mungkin dia yang pertama, kerana dia sebagai seorang mukmin, dia akan mengingatkan kita bila kita lupa. Dia akan membetulkan perkataan atau apa yang kita buat jika kita tersalah.
Dia akan menunjukkan kita ke jalan yang benar jika kita tersalah jalan atau tersesat. Okay. So dia akan mengingatkan kita bila kita lalai. Dia akan mengajar kita apabila kita tidak mengetahui sesuatu. Banyak sekali faedahnya. Bahkan akan semakin lagi musahabah atau persahabatan itu makin kuat. Ada manfaat dunyawiyah dan manfaat diniyah. Bila kita bergaul dengan orang yang saleh, dengan orang yang beriman ni akan dapat manfaat perkara-perkara yang ada hubung kait dengan agama. Ada manfaat perkara-perkara yang ada hubung kait dengan kehidupan dunia. Soal itu orang mukmin hendaknya hanya bergaul dengan orang-orang yang beriman. Ini bukan berarti tidak boleh dengan orang yang lainnya. Kalau anda seorang mukmin dan anda ada kemampuan untuk mengajak mereka kepada yang baik atau mencegah seorang yang sedang melakukan mungkar, dicegah kemungkaran itu dan dibawa kepada ma'ruf, tidak mengapa. Tapi kalau kita sebagai orang yang istilahnya layman lah, kita pun belum mantap sangat, hendaknya cari orang yang beriman. Karena bergaul dengan mereka akan memperkuat lagi, menaikkan lagi kualiti ilmu, iman dan amal kita kerana dipengaruhi oleh saudara kita yang mukmin itu. Maka kata Nabi, la tusahib illa mu'mina. Dan manfaatnya sebagaimana saya sebut tadi, ada manfaat bukan hanya duniawiyah hingga ke alam akhirat, ada manfaat ukhrawiyah. Kalau anda masih ingat surah Az-Zukhruf ayat 67, itu ayat tersebut memberitahukan kepada kita sebagai bukti bahawa kalau kita bergaul dengan orang mukmin, dengan orang yang saleh, dengan orang yang bertakwa, maka manfaat dari pergaulan itu akan kita dapati hingga subhanallah pada hari akhirat nanti. Surah yang ke-43 ayat 67. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Al-akhillau yawma idzin ba'dhum li ba'dhin adu illal muttaqin. Rakan-rakan karib, kawan-kawan dekat masa hidup di dunia dahulu, nanti di akhirat akan berubah keadaannya. Mereka akan saling bermusuhan antara satu dengan yang lainnya. Kerana masa mereka bersahabat di dunia dahulu, persahabatan itu diasaskan di atas kepentingan dunia. Bukan kepentingan agama, bukan kepentingan akhirat, kepentingan agama. Mereka akan saling ba'dhum li ba'dhin adu. Sebagian mereka akan menjadi musuh kepada sebagian yang lain. Dulu kawan rapat, di sana nanti berubah menjadi musuh. Kecuali melainkan siapa? Illal muttaqin. Melainkan orang-orang yang bertakwa. Artinya semasa mereka bergaul, bermusahabah di dunia dahulu, persahabatan mereka diasaskan di atas iman dan ketakwaan. Demikian manfaatnya ternyata. Kalau kita bersahabat dengan orang mukmin, hinggalah manfaatnya itu akan didapati pada hari kiamat nanti. Wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyyun. Demikian juga wala ya'kul ta'amaka illa taqi, dan janganlah ada yang makan makananmu kecuali orang yang bertakwa. Nah, sebab orang yang bertakwa dalam makan pun dia akan ikut tata cara panduan syariat. Dalam kitab Riyadhus Shalihin juzuk yang kedua ada Kitabut Ta'am, bab makanan. Tata cara makan telah dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang bertakwa bila makan dia akan mengikut sunnah nabawiyah. Okey. Antaranya dia akan memulakan dengan basmalah bila dia hendak makan. Keduanya dia akan memulakan makanan yang paling hampir, makanan depan dia. Ketiganya dia akan makan dari bawah, bukan diambil dari atas, mula dari bawah. Kemudian berikutnya dia akan, kalau ada orang yang di sebelah kanan, dia akan dahulukan sebelah kanan dia. Baik. Okey, kemudian dia akan bertahmid, dan bila makan pun tidak gelojoh makannya. Tidak pakai hawa nafsu.
Kalau dia tidak suka makanan, dia akan diam. Dia tidak akan buka mulut bagi komen. Okey? Itu orang yang bertakwa. Dan kemudian bertahmid dan dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk sahibul bait, tuan rumah yang bagi makan. Dalam kitab Al-Hisnul Muslim ada doa kan? Kalau kita dijamu, diberi jamuan oleh orang, maka berdoalah kepada Allah untuk orang yang memberi jamuan itu. Subhanallah, ana kulihat dengan orang yang bertakwa, hatta dalam makan pun dia tidak semata-mata memenuhi naluri keinginannya untuk makan, tetapi dia mengikut tata cara yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, tidak ada agama seperti agama Islam yang hatta memberi petunjuk ajaran bagaimana cara makan. Nanti anda baca di rumah, second volume kitab Riyadhus Shalihin, Kitabut Ta'am, dalam bab makan. Taib. Jadi demikian Nabi menganjurkan kepada kita supaya kita melaksanakan isi kandungan hadis ini. Carilah kawan, bersahabatlah dengan orang mukmin, dan jangan ada yang makan makananmu kecuali orang yang taqi. Tentu saja jangan di sini tidaklah maksudnya litahrim, tidaklah sampai ke peringkat haram. Kalau kita nak bagi makan, kita cari orang yang bertakwa dahulu. Okey, itu mungkin ni bukan itu maksudnya. Okey, bertuahlah mereka yang berjiran dengan masjid at-taqwa, ya. Sentiasa orang yang bertakwa, tidak. Fa ala kulli hal, tidaklah lil wujub untuk seperti itu, tidak pula litahrim kalau ada orang lain yang tidak baik, ya. Jadi ini hanya anjuran tentang kesan pergaulan dengan orang yang baik akan selalu mendapat faedah, hatta semasa makan sekalipun kita akan mendapatkan petunjuk darinya, kerana orang itu dia pun juga mengikuti petunjuk yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka akhirnya makannya tidak hanya ia dapat menghilangkan lapar dengan makan itu, tapi dia akan sentiasa menikmati makanan tersebut sebagai salah satu di antara nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dianugerahkan kepada kita. Okey, dan sebenarnya kalau makanan itu misalnya sedap, sebenarnya pada hakikatnya Allah lah menjadikan ianya sedap. Antara lain sebab kita sehat yang makan itu. Kalau sakit macam mana? Tidak mungkin terasa sedap. Kedua, bukan hanya sehat, kita ada mood. Betul? Ada keinginan untuk makan. Ada tak orang yang sehat tapi tak ada mood? Ada. Dia tak makan, dia tak ada mood lah. Dan ternyata nikmat. Baik. Kemudian bukan hanya sehat dan ada mood, tapi juga dia tengah rasa lapar. Ada tak orang kalau yang kenyang terus? Okey. Jadi kalau dia ada pun tak ada semangat juga makan. Okey, memang ada jenis orang belum makan pun aku sudah kenyang katanya. Patutlah cepat kaya dia, tak makan-makan. Okey. Dia tengok makanan saja terus kenyang. Okey, senang dengan orang macam itu, tak payah masak, bawa ke mana-mana restoran, selalu dia tengok dia kenyang keluar. Okey, subhanallah. Jadi sebetulnya itu bukan nikmat. Okey. Jadi sekali lagi ada mood. Ada keinginan untuk makan. Subhanallahil karim, dan makanannya juga mungkin halalan tayyiban. Demikian. Silakan, Pak. Kalau kita nak bersedekah, apakah kena pilih ataupun tidak? Ada hanya aulawiyat, keutamaan. Sedekah itu diambil dari orang yang mampu dan diagihkan pada orang yang tidak mampu. Ya. Taib, apakah orangnya orang bertakwa ataupun tidak? Sekali lagi tadi, tidaklah anjuran ini untuk lil wujub dan tidak juga untuk mengharamkan, membawa orang untuk makan. Barangkali anda boleh gunakan kesempatan makan itu untuk menasihatinya. Seperti umpamanya ketika Rasulullah makan bersama anak tirinya, itu Abdullah bin Abu Salamah radhiyallahu anhuma. Bila anak itu dia makan, dia gelojoh, dia tanpa baca basmalah. Maka Nabi menasihati dalam Riyadhus Shalihin volume kedua itu. Ya ghulam sammillah, wahai anakku, bacalah basmalah sebelum makan. Jadi maksudnya di sini nasihat, ya. Kemudian yang keduanya, wakul biyaminik, makanlah dengan tangan kananmu.
Fa inna syaitan, kerana sesungguhnya syaitan ya'kulu wa yashrabu bishimali. Kerana syaitan dia selalu makan dan minum menggunakan tangan kiri. Maknanya kalau kamu makan menggunakan tangan kiri, kamu telah mengikuti siapa? Syaitan. Sementara syaitan itu lakum aduwwum mubin. Baik. Jadi itu dalam konteks nasihat Nabi. Kemudian wakul ma yalika. Makanlah, mulakan makanan dari makanan yang paling hampir di depanmu. Jadi mula itu permulaan lah. Jadi kalau di depan sambal sekalipun, nasib you all lah. Mula dengan sambal misalnya kan. Subhanallahil karim. Bismillah. Seperti itu. Jadi kemudian mesti dikunyah dan sebagainya. Maksud saya bahawa kepada orang, kalau anda tahu orang itu misalnya ya, setakat yang anda tahu agak kurang ketaatannya kepada Allah, banyak mengabaikan ajaran agama, ambil peluang untuk anda menasihatinya. Ad-dinun nasihah kan, nasihati dia dengan cara yang penuh bijaksana sambil makan. Kalau dia tidak pernah bersyukur, anda ceritakan soal makanan. Ini adalah nikmat dari Allah dan kita mesti mensyukurinya. Dan setiap nikmat yang Allah anugerahkan pada kita, pasti kita akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Bagaimana kita menggunakan nikmat itu? Mungkin anda boleh baca hujung ayat surah At-Takatsur. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Sebanyak bahan yang boleh kita jadikan sebagai sumber inspirasi untuk bercakap dan menasihati saudara kita yang kurang. Jadi ini hanya soal aulawiyat. Hadis yang sedang kita baca, kenapa mesti dimakan makananmu oleh orang-orang yang bertakwa? Kerana tadi ada kesan yang baik dari orang yang bertakwa. Nah, kalau anda seorang yang bertakwa lalu ada tetamu anda yang kurang bertakwa, disitulah peluang anda untuk menyampaikan yakni dakwah Islamiyah, at-tanasuh, yakni ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jadi soalnya makan bukan sekedar makan, tapi ambil opportunity itu untuk saling at-tanasuh, saling nasihat menasihati, saling at-tawasi bil haqq wa bis sabri wa bil marhamah. Demikian seorang mukmin ya. Sama ada tuan rumahnya yang mukmin dan muttaqin, ataupun mungkin tetamunya. Jadi aidawan lah ya. Tidak hanya sekedar anda bagi jamuan makan lepas itu habis, tak. Kalau boleh gunakan peluang itu. Baik. Selanjutnya pada hadis berikutnya dari Abu Musa al-Asy'ari. Kerana hadis dari Abu Hurairah itu tadi sudah kita baca ya. Dari Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Muttafaqun alaih. Seseorang itu akan dikumpulkan di akhirat nanti bersama orang yang dicintainya. Allahu akbar. Dan dalam riwayat yang lain, qila, ditanyakan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ar-rajulu yuhibbul qaum walamma yalhaq bihim. Seseorang mencintai satu kaum daripada orang-orang yang saleh, tetapi orang itu belum mampu mengerjakan amalan seperti orang-orang saleh itu. Maka kata Nabi SAW, al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Taib. Dalam hal ini, poin yang pertama sesuai dengan topik hadis ini, kita pastikan mencari kawan-kawan yang baik, yang mukmin. Kemudian yang kedua, ada di sini al-hubbu atau al-mahabbah, kasih, cinta kepada seseorang. Yang dimaksud di sini ialah mahabbah imaniyah. Okey, mahabbah yang ada hubung kait dengan i'tiqad. Okey. Mahabbah syar'iyyah. Dan orang-orang mukminin tidak akan menyayangi kecuali sesama mukmin. Kerana mereka bersaudara dan yang mempertautkan hati mereka ialah iman, akidah yang sama. Kita selalu merujuk surah 49 ayat yang ke 10. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim, innamal mu'minuna ikhwatun. Baik. Kemudian bagaimana
para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, orang-orang yang telah ditarbiyah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka subhanallah sesama mereka saling menyayangi. Sehingga Allah memaparkan al-hubbu fima bainahum, kasih sayang sesama mereka ini melalui firman Allah surah 48 29. Surah 48 Al-Fatah 29. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ruhama'u bainahum. Demikian juga ayat yang lain yang pernah kita rujuk, surah 5 ayat 54. Surah 5 ayat 54. Orang-orang mukminin hanya mereka berkasih sayang sesama mereka. Adzillatin 'alal mu'minin, a'izzatin 'alal kafirin. Di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum 'an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum. Yang kedua, wa yuhibbunah. Yang ketiga, adzillatin 'alal mu'minin. Itu nombor 3. Hinggalah hujung ayat. Okay? Jadi seorang mukmin dengan mukmin mereka saling menyayangi. Dan salah satu di antara consequences adanya iman ialah mukmin dengan mukmin saling mengasihi dan menyayangi. Sudah kita baca ada bab sebelum ini ya, tentang kasih sayang sesama mukminin. Dan kemudian hadis ini lebih kepada fokus hadis ini ialah bahawa seseorang itu keadaannya nanti di akhirat akan dikumpulkan bersama orang yang dicintainya. Al-mar'u ma'a man ahabba. Dan seorang mukmin tidak akan mencintai kecuali orang-orang yang dicintai Allah dan Rasulnya. Okay? Kecintaan seorang mukmin terhadap seseorang ataupun terhadap sesuatu mesti selari dengan kecintaan Allah dan Rasulnya. Ini tuntutan iman. Disebut al-wala. Salah satu di antara makna wala ialah al-hubb. Salah satu maknanya. Allah Subhanahu wa taala mencintai hamba-hambanya yang tertentu. Di antara orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah tentu saja para rasul, para anbiya. Dan di antara para anbiya yang disayangi oleh Allah, paling disayangi ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita nuhibbur rasul, kita menyayangi rasul kerana Allah menyayanginya. Menyayangi rasul ada tuntutan iman. Dalam surah 9 ayat 24 jelas sekali dinyatakan di situ. Qalahu ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Kalau semua ni ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Jadi mencintai Rasul adalah tuntutan iman. Hingga baginda menyatakan dalam hadis yang sangat masyhur kita pernah baca, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman salah seorang di antara kamu hingga ia menjadikan aku orang yang paling dia cintai. Mengatasi cintanya, kasihnya kepada ibu bapaknya, anak-anaknya dan orang ramai. Tidak bermaksud untuk membenci mereka, tidak. Tapi mahabbah kepada Rasul adalah tuntutan iman. Kita mencintai Rasulullah sebab Allah mencintainya. Kita mencintai Abu Bakar As-Siddiq wa Umar wa Uthman dan para sahabat yang lainnya kerana Rasulullah mencintai mereka. Cinta kita cinta kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in kerana berittiba' kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, kerana Rasulullah menyayangi mereka.
Jadi kasihilah, sayangilah orang-orang yang disayangi oleh Allah dan Rasul. Atau apa jua yang disayangi oleh Allah dan Rasul, bukan hanya orang. Dan kebencian seorang mukmin mesti selari dengan kebencian Allah dan Rasulnya. Seorang mukmin membenci sesuatu, kenapa? Karena Allah benci benda itu. Karena Rasulullah tidak suka benda itu. Begitu juga seseorang. Banyak di dalam Al-Quran Allah menyatakan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha yuhibbul muhsinin. Misalnya kan, banyak ayat yang Allah mencintai orang-orang yang tertentu. Dan pada ayat yang lain Allah menyatakan innallaha la yuhibbu man kana khawanan kafura umpamanya. Allah tidak suka kepada orang yang kaki khianat dan yang sentiasa mengingkari arahan-arahan Allah. Jadi ada orang-orang yang dicintai Allah dan ada pula orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. So kasih seorang mukmin terhadap seseorang dan sesuatu mesti selari dengan kasih Allah dan Rasulnya kepada seseorang dan kepada sesuatu. Barulah di situ disebut al-hubbul imani, kasih berasaskan kepada iman. Jadi al-mar'u, seorang mukmin ma'a man ahabba, dengan siapa yang anda cintai itu. Kalau anda mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah dan Rasul, maka nanti di akhirat akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Sekalipun orang ini tidak dapat mengerjakan amalan yang dilakukan oleh orang yang dicintainya itu. Sekalipun begitu. Mencintai orang yang saleh akan memberi motivasi kepada kita untuk kita berusaha mengerjakan amalan-amalan yang dilakukannya. Dan kita ingin sekali kalau boleh amalan itu sama dengan orang yang saleh itu. Kalaupun tidak sama, tetap kamu akan dikumpulkan bersama mereka. Kerana apa? Hubbu itu, kasih itu. Jadi kasih itu memberi manfaat yang besar dan sangat signifikan. Maka itu jangan mengasihi kecuali orang-orang yang dikasihi oleh Allah dan Rasul. Ini penting dalam konteks hubb. Karena ada hubb imani, i'tiqadi ataupun berdasarkan makna akidah, ada hubb yang tabi'i, yang tabiat lah. Seperti tadi pada surah 9 ayat yang ke-24 itu ada 8 perkara by nature lah, kalau boleh digunakan istilah itu, kita memang menyayanginya. Atau tadi surah 3 ayat 14 pun, setiap orang yang diciptakan oleh Allah akan menyayangi 2 perkara, keluarga dan harta. Itu adalah sesuatu yang normal, itu disebut yakni mahabbah tabi'iyah, yang biasa itu. Kita nak meningkatkan mahabbah yang imaniyah. Mahabbah bukan hanya sekedar yang nature, yang insting dan naluri, tetapi ada nilai value added yang berasaskan agama. Saya akan bagi contoh umpamanya, kalau boleh diterima contoh ini. Abu Talib kasih tak kepada Nabi SAW? Bukankah sayang kepada Rasul? Sangat sayang. Tapi kasih Abu Talib kepada Nabi hanya sebatas setakat batang tubuhnya, sebagai his nephew. Sementara yang dituntut kasih kepada Muhammad SAW kepada apanya? Bukan hanya fizikalnya, tetapi juga pada sunnahnya. Bagi kita sekarang, kita tidak hidup sezaman dengan Rasul SAW. Tidak sezaman dengan baginda. Kalau nak mencintai Rasul physically, kalau itu menjadi syarat utama, Allah Maha berkuasa untuk mengekalkan Muhammad SAW hidup hingga hari ini. Tetapi beliau sudah meninggal dunia, seperti juga makhluk yang lainnya. Maka yang patut dicintai ialah sekarang ini apa yang ditinggalkannya, sunnahnya itu. Okay? Tidak hanya sekedar menunjukkan cinta kepada Nabi dalam bentuk ritual yang rutin. Lalu apa kesan setelah itu? Yang paling penting, buktikan cinta kepada Nabi dengan salah satunya ialah ittiba'. Dengan berittiba'. So biasanya kalau seseorang mencintai orang yang dicintai, selalu akan ikut kan? Apa saja yang dikatakan, yang diarahkan, yang disukai dan dibenci oleh orang yang dicintainya. Lupa ke dulu masa jatuh cintrong? Okey. Masa jatuh cintrong dengan si dia dahulu kan? Subhanallah. Apa kata si dia akan diikuti? Ayah suka betul kalau you pakai baju warna ini. Kita pun terpaksa beli yang itu. Hari-hari seminggu pakai baju itu. Kerana dia suka. Misalnya lah kan. Begitu. Subhanallahil karim. Kena ikut pada dia. Kenapa? Dia orang yang dicintai. Selalu tunduk dan patuh. Subhanallahil karim. I tak suka lah kalau you
makan kari pap, dia akan ditukar. Jadi apa? Kari pip, bayar yang pip lah. Begitu, atau kari pop apa-apalah. Anda lihat isunya ialah selalu apa? Mengikuti. Okey. Apa yang dicintai oleh orang yang dicintainya itu, dia suka itu, dia akan ikut. Okey, dia benci benda itu, dia pun akan membencinya. Okey, itu yang namanya mahabbah. Tapi tentu saja kita nak di sini mahabbah imaniyah, yang ada nilai iman, nilai akidah, nilai yakni ibadah. Supaya tidak hanya sekadar nature. Dan orang yang mesti kita cintai, mengatasi cinta kita ke atas diri kita sendiri adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan buktikan dengan cara berittiba' pada apa yang dibawanya. Okey, barangkali tidak ada maknanya kita hanya menyatakan cinta kepada Rasul hanya di lisan atau di banner saja, sementara kita tidak berittiba' kepadanya. Maka buktikan kama qala ta'ala dalam surah Ali Imran ayat yang ke-31. Jadi kalau mahabbah kepada Nabi buktikan dengan fattabi'uni. Okey, fattabi'uni. Itu buktinya. Kalau kamu cinta kepadaku, kasih kepada Rasul SAW kerana atas perintah Allah, maka fattabi'uni. Berittiba' kepada Nabi SAW, itu yang lebih aula. Okay? Itu yang lebih utama. Ittiba', okay, ajaran Nabi SAW. Taat kepadanya. Okay? Karena seseorang belumlah dapat diterima cintanya kepada Nabi jika sekiranya ia tidak mentaatinya, tidak mengikutinya, tidak meneladaninya. Ya, ala kulli hal sudah kita bincangkan tahun yang lalu 10 perkara hak Rasul ke atas umat dan menjadi kewajiban kita ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Ada juga riwayat yang lain, Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia pun mengatakan bahawa seseorang itu akan bersama orang yang dicintainya. Subhanallahil karim. Kata Anas bin Malik, sungguh kami gembira sekali mendengar hadis Rasul ini. Kerana apa? Beliau, Anas bin Malik, dia kata, saya ada uhibbu Abu Bakar wa Umar. Of course, ba'dallah wa Rasulullah. Okay. Dia mencintai Rasul dan mencintai Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu. Kenapa? Kerana keduanya dicintai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ittiba' itu hatta dalam konteks itu. Hatta dalam konteks siapa orang yang dicintai oleh Rasulullah, kita mesti mencintainya. Di kalangan seluruh para sahabat, of course mahbubun, dicintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutamanya Abu Bakar wa Umar wa Uthman dan yakni khalafah Rasul yang lainnya. Maka bagaimana mungkin orang-orang Syiah yang selalu yakni membenci, mencela Abu Bakar dan Umar, na'udzubillah min dzalik, ya. Jadi sekali lagi pastikan hubbuna, kasih kita kepada seseorang kerana imannya, ketakwaannya, kesalehannya, bukan berasaskan kepada kepentingan dunia. Sekalipun mungkin kita tidaklah bersama mereka dalam konteks amalan, tetapi rahmat Allah yang luas itu akan mengumpulkan, ya, orang-orang yang mencintai mereka yang dicintainya akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti bersama mereka. Taib. Kemudian berikutnya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa ada seorang Arabi, seorang Arab kampung, orang Badui, mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam dan bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, matas sa'ah? Bilakah hari kiamat akan berlaku? Bila kiamat itu akan berlaku? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam balik bertanya kepada si fulan itu, ma'adadta laha? Apa yang kamu siapkan, sediakan bagi menghadapi hari kiamat itu? Apa dia menjawab? Qala hubbullah wa rasulih. Allahu akbar. Persediaan saya hanya apa? Saya tidak menyediakan kecuali melainkan saya cinta kepada Allah dan Rasulnya. Qala, kemudian Nabi SAW bersabda, anta ma'aman ahbabta. Kamu akan digolongkan bersama orang-orang yang kamu cintai. Dalam riwayat yang lainnya,
ma'a'dadtu laha min kathiri saumin wala salatin wala sadaqah walakinna uhibbullah wa rasulah. Kata orang Badawi itu, saya tidak menyediakan persediaan dari puasa yang banyak, salat pun yang banyak, begitu juga sedekah, tetapi persediaan saya yaitu apa? Mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Subhanallah. Keterangan tentang hadis ini sebanyak. Yang pertama, sebenarnya kurang wajar bertanya bila hari kiamat itu berlaku. Tak wajar bertanya seperti itu. So, tidak ada yang tahu bila kiamat berlaku melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ilmunya hanya ada pada sisi Allah. Dalam surah Luqman ayat yang terakhir sekali, ayat 34. Okey. Tidak ada yang mengetahui tentang bilakah akan terjadinya hari kiamat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah 31 ayat terakhir sekali. Sudah jumpa ya? Ayat yang pertama apa? Bismillahirrahmanirrahim apa? Itu dia. Yang pertama, innallaha indahu ilmus sa'ah. Baik, hanya Allah saja yang mengetahui tentang bilakah hari kiamat. Okey. Jadi yang penting bukan bilakah, tetapi apa persiapan kamu bagi menghadapi kiamat. Mari kita perhatikan juga surah An-Nazi'at, ya, surah yang ke-79 ayat 42. 79 42. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka bertanya kepada kamu, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, tentang hari kebangkitan, hari kiamat, bila ia berlaku. Okey. Demikian juga dalam suratul Ahzab. Suratul Ahzab ayat yang ke-63. Suratul Ahzab 63. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah. Qul innama 'ilmuha 'indallah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qaribah. Mafhum ayat ini? Surah jumpa ya? 33 63. Surah 33 ayat 63. Orang ramai manusia bertanya kepadamu, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, tentang hari kiamat. Bila hari kiamat itu berlaku? Jawab kepada mereka, sesungguhnya pengetahuan tentang hari kiamat itu hanya di sisi Allah. Tak ada yang tahu yang lain kecuali Allah. Dan tahukah kamu, wahai Muhammad SAW, boleh jadi hari kiamat itu sudah hampir masanya. Baik. Dan memang sudah hampir pun ya. Dalam surah Asy-Syura, surah 42 ayat 17 ya. Allah juga berfirman di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Surah 42. Okey, ayat 17 betul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi anzal kitaba bil haqqi wal mizan. Second part of this ayat. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. Dan tahukah kamu boleh jadi hari kiamat itu sudah sangat hampir. Baginda sallallahu alaihi wasallam pada ditanya oleh Jibril alaihi salam dalam hadis Jibril, hadis 40, nombor yang kedua, ada 4 perkara yang ditanya oleh Jibril AS kepada Rasulullah ketika baginda sedang berada dalam halaqatul ilm bersama para sahabat. Jibril datang bertanya, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Beritahu kepada aku dan terangkan apa itu Islam, apa itu iman, kemudian apa itu ihsan, yang terakhir mata sa'ah, bila hari kiamat. Apa jawaban Rasulullah? Tidaklah orang yang ditanya lebih tahu dari yang ditanya. Jadi itu persoalan Jibril. Tetapi kata Jibril alaihissalam, kalau begitu coba terangkan kepada aku asyratuha,
alamatuha, tanda-tandanya. Dijelaskan oleh Nabi SAW. Dan tanda-tanda itu nyaris semuanya sudah berlaku hari ini. Okay, pada hadis 40 akhir zaman, nyaris semua yang Rasulullah sebut dalam buku tersebut menjadi kenyataan di zaman kita hari ini. Antara tanda kiamat sangat dekat ialah kerasulan Muhammad SAW. Kerasulan Muhammad SAW itu menjadi salah satu tanda di antara tanda-tanda kiamat. Dan kewafatan baginda SAW itu tanda kiamat yang sudah berlaku. Nabi menyatakan dalam sebuah hadis, mengisyaratkan dua jarinya seperti ana was-sa'ah kahatain. Antara aku dan hari kiamat jaraknya macam ini. Sangat rapat sekali, dekat sekali. Yang sekarang kita sudah ada pada tahun 1434. Tanda-tanda kiamat hari ini, ya Rabb, semuanya sudah berlaku. Dan kiamat ini ada kiamat sughra, ada kiamat yang kubra. Okay, Anda sudah belikan ensiklopedia kiamat? Sudah beli buku itu? Belum beli? Oke, sila hubungi 0133344451. Beli dari dia, insyaallah dia akan bantu. Orangnya baik. Promotion. Baik. Ana kulihal, terbalik lagi pada perbincangan kita tentang hari kiamat, jangan ditanya. Yang paling penting apa? Fokus perhatian kita, madza a'dadta laha. That is the most important. Bukan bila. Kerana kiamat boleh jadi sangat hampir dekat kepada kamu. Antara lain kiamat sughra maksudnya ialah kewafatan, kematian. Pagi ini pukul 5 saya dapat SMS, a friend of mine di Sabah, Haji Al-Kanta namanya, bukan Alta, bukan Altan, Al-Kanta, itu Altan lain lagi. Okay. Ini Al-Kanta. Subhanallah, ya rahmatullahi alaihi, Allah maghfir lahu dzunubahu. Saya tadi buka pagi subhanallah sebelum ke masjid, saya kata innalillah. Kawan lama. Dia dah tua lah, dah 65 dia punya usia. Tapi orangnya sangat committed sekali dengan, I think di tempat itulah, di tempat dia di Sabah tu, he is the only one yang memperjuangkan sunnah nabawiyah. Dan dia subhanallahil karim terus-terusan tanpa mengambil kisah apa lain, orang lain kata, dia terus. Okey. Di tak jauh dari kota Kinabalu lah. Rahmatullahi alaih. Ada kawan-kawan di sana yang ya Rabb ya Karim, saya belum menziarahi ke tempat dia, belum sempat. Beliau sudah meninggal dunia. Pagi ini saya dapat informasi. Jadi kiamat sughra sudah berlaku kepadanya. Sudah inqata'a amaluhu. Terhentilah amalannya. Kita ni manusia ya, saya dan kita semuanya ni sangat miskin. Kita hanya tahu betapa usia kita ini sangat pendek bila tu? Ketika going to die. Masa going to die baru kita rasa usia ni sangat pendek. Selama ini, masa hidup sekarang asyik rasa panjang aja. Okey? I sudah 60, dah 70 panjangnya usia I. Sebenarnya itu hanya number aja. Hakikatnya 60 tahun sudah berlalu. Setahun yang lalu tidak akan kembali lagi. Tidak mungkin kembali lagi Tinggal sedikit saja bakinya. Jadi kita akan terasa usia ini pendek apabila kita dalam keadaan sempit dan kemudian semput. Lalu tidak sempat lagi nak berbuat apa-apa. Baik. Ya Rabb ya Karim. Yang penting madza a'dadta laha. Itu yang terpenting. Jadi fokus perhatian Rasulullah dalam hadis ini ialah apa yang kamu siapkan dan sediakan bagi menghadapi itu. Kerana ia akan datang anytime. Madza a'dadta laha. Jadi kita sebagai mukmin mesti sentiasa membuat i'dad, melakukan persiapan persediaan. Dan persediaannya tidak ada lain kecuali ketakwaan lah. Dalam kalimah yang sangat pendek sekali dalam Al-Baqarah 157, yaitu apa? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Itu dalam surah Al-Baqarah Allah mengingatkan pada kita tentang azad ataupun bekalan yang dibawa ke akhirat nanti pada ayat 197 surah Al-Baqarah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Okey. Jadi madza a'dadta laha, apa yang kamu persiapkan itu yang paling penting.
Persediaan bagi menghadapi kiamat ialah ketakwaan, amal saleh. Itu saja, tidak ada persiapan yang lain. Jadi sekali lagi maksud saya, lebih baik, dan ini yang memang dianjurkan, kita memberi fokus perhatian pada i'dad, persiapan persediaan kita bagi menghadapi hari itu. Kedua, persediaan ini mesti kita lakukan sendiri-sendiri. Okey? Maksudnya jangan mengharap orang lain untuk melakukan, membuat i'dad untuk diri kita masing-masing. Selalu saya sebutkan dalil-dalil dan ayat-ayatnya, kerana Allah menyatakan, salah satu daripada dalil yang pernah saya bagi, surah 53 ayat 39, wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Surah 53 ayat 39. Wa allaisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yajzahul jazaa'al awfa. Dan bahawa seseorang itu nanti di akhirat, selepas dia meninggal dunia, tidak akan dapat apa-apa kebaikan selain daripada apa yang diusahakannya sendiri semasa dia hidup. Antara, kata Al-Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, antara amalan salih yang dikerjakannya sendiri, memberi manfaat selepas dia meninggal dunia dan terus mendatanginya walaupun dia sudah meninggal, ialah 3 perkara yang Rasulullah sebut dalam hadis yang masyhur, kita semua tahu. Mafhumnya, apabila seorang manusia meninggal dunia, maka terhenti semua aktiviti dan amalannya melainkan 3 perkara. Yang pertama ialah sedekah jariah, keduanya ilmu yang diambil manfaat oleh orang lain, dan yang ketiganya ialah doa anak-anak yang saleh. Nah, coba kita berusaha untuk memenuhi ketiga-tiga poin di dalam hadis ini. Yang pertama, sedekah jariah, maka mesti disisipkan ataupun dialokatkan dari rezeki yang Allah anugerahkan pada kita, berapa saja untuk kita alokatkan bagi melakukan sedekah jariah. Kemudian yang keduanya, ilmun yuntafa'u bihi, berusahalah untuk menuntut ilmu, mengamalkannya dan kemudian syari dengan orang lain. Dia tidak akan hilang. Kama qala Rasulullah SAW, 2 perkara tidak akan hilang dan tidak akan berkurang jika ia dikeluarkan. Yang pertama, harta yang dibelanjakan pada jalan Allah. Kedua, ilmu yang diajarkan. Ia tidak akan pernah berkurang. Kemudian, waladun salihun yad'u lahu. Kita mengharap, menginginkan punya memiliki anak-anak yang saleh. Dia bergantung kepada tarbiyah kita, pada pendidikan kita. Anak-anak adalah modal yang Allah bagi kepada kita. Maka kitalah yang akan menjana sama ada modal itu akan memberi pulangan yang banyak dan baik, atau malah na'udzubillah sebaliknya. Allah menganugerahkan pada kita 2 perkara antara lain, yaitu al-amwal wal aulad, harta dan anak-anak. Jadikan keduanya sebagai modal bagi mendapat pulangan yang sangat besar pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi al-i'dad itu lebih penting. Masing-masing tiap hari melakukan muhasabah, madza a'dadtu, apa yang aku siapkan dan sediakan bagi menghadapi hari akhirat. Itu yang paling penting. Apa yang aku sediakan bagi menghadapi hari akhirat. Jangan tanya bilakah hari akhirat itu akan datang, hari kiamat itu akan datang. Yang paling penting apa yang di sini antara yang dadna ialah, saya katanya tidak menyediakan banyaknya dengan banyak puasa atau salat dan sedekah, tapi apa dia? Uhibbullaha wa rasulah. Saya mencintai Allah dan Rasul. Sebenarnya bila cinta kepada Allah dan Rasul, pasti tadi sudah disebut, akan melakukan, mengerjakan apa yang dicintai oleh Allah dan Rasul. Allah dan Rasul mencintai amalan-amalan yang saleh. Cinta kepada Allah dan Rasul akan memotivasi seorang mukmin untuk selalu mengerjakan, melakukan, mengatakan apa yang dicintai Allah dan Rasulnya. Simple saja dua perkataan. Tapi sebenarnya ketika dia mengatakan saya tidak menyediakan dengan banyak puasa sunat dan sebagainya, bukan berarti tak payah banyak puasa ataupun salat sunat. Nombor berapa flatnya? Oh. Okey. Baik. Jadi sekali lagi bahawa
i'dad bila mencintai Allah dan Rasul, niscaya orang itu setiap hari dia akan, bila dia hendak bercakap, dia akan berfikir, apakah yang aku akan katakan ini dicintai oleh Allah atau Rasul ataupun tidak. Kalau dia hendak melakukan sesuatu, dia pun ingat kepada yang dicintainya. Allah suka tak atau sukakah atau tidak bila aku buat benda macam ini. Jadi setiap perkaranya akan selalu merujuk kepada subhanallah, apa yang dicintai oleh Allah dan Rasul. Bila itu sudah menjadi apa, motivator pada diri orang itu, niscaya dia akan selalu berada pada environment yang sangat baik, selalu ingat pada Allah Subhanahu wa taala dan menghindarkan diri dari sesuatu yang dibenci oleh Allah dan Rasulnya. Maka kita dituntut sebenarnya untuk mengetahui apa yang disukai Allah dan Rasul dan apa yang dibenci oleh Allah dan Rasulnya. Rujukannya ada dalam Al-Quran tentu saja, dalam hadis-hadis Rasul juga ada. Baik, itu yang penting i'dad. Dan hadis yang berikutnya juga lebih kurang sama saja, dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata, ja'a rajulun ila Rasulillah, mungkin Arabi ya. Dia berkata, ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Apa pandangan anda ya Rasulullah? Ada seseorang yang mencintai satu kaum orang-orang yang soleh, tapi dia ini belum mampu mengerjakan amalan-amalan seperti amalan orang-orang soleh yang dicintainya itu. Bagaimana dengan orang ini? Kenapa? Biasanya orang, tadi saya sudah singgung, orang yang mencintai seseorang, dia akan selalu berusaha untuk meniru amalan yang dikerjakan oleh orang yang dicintainya. Tapi sebagai manusia, kita mungkin tidak punya kemampuan untuk meniru amalan orang soleh 100% kan? Maka kata Nabi, al-mar'u ma'a man ahabba. Ini adalah rahmat daripada Allah. Seseorang itu akan tetap bersama orang yang dicintainya sekalipun ia tidak melakukan amalan sebanyak dan sebaik amalan orang yang dicintainya itu. Ini sekali lagi mengisyaratkan tentang al-hubbu fillah. Maka pastikan kita mesti al-hubbu fillah wal bughdhu fillah. Kasih kerana Allah dan benci pun kerana Allah. Ingat hadis yang pernah kita baca dahulu, antara 7 golongan manusia yang akan mendapat perlindungan dan naungan Allah di akhirat nanti, tidak ada naungan melainkan dari Allah, ialah 2 orang yang mereka berjumpa kerana Allah, berpisah pun kerana Allah. Semuanya lillahi ta'ala, bukan li ajli dunya, bukan kerana dunia. Dia akan kekal seperti ini. Tapi kalau kerana mencintai urusan dunia, masa orang itu mungkin masih boleh sesuatu, memberi sesuatu padanya, dia mencintainya. Bila tidak, mungkin dia tidak mencintainya ataupun akan ditinggalkan orang itu. Kerana apa? Sudah habis tadi manisnya, tinggal sepahnya. So akhirnya dibuang. Mungkin dia akan mencari yang lain. Tapi kalau kerana Allah dan Rasul, dia akan kekal. Al-mar'u ma'a man ahabba. Terjib. So itu sajalah untuk hari ini. Sehingga hadis nombor 370 berapa? Ya, sampai kepada hadis Abdullah bin Mas'ud. So itu sajalah untuk hari ini. Wallahu a'lam. Ada apa-apa soalan tentang hadis yang kita baca ni? Okey, terima kasih kerana tidak menyoal. So kita tutup majlis ini dengan bacaan tasbih kifarah insya-Allah. So selamatlah saya dari menjawab. Alhamdulillah. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Kita akhiri majlis ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.